Soninkara lille. Dindi xoore mureni. Kara kora xoron kamma. Sunka yindi xoron kamma. Soninkara ka xoron noxondi. Dinde murere xadanga soninkarlemu. Kudo naxa xidi fata ka tugunundu ka xoron noxondi. Soninkaxun do soninkan xannen noxondi. Maremu. Dinde mure. Dinde mure ni masalaya. A gari xadanga kudo. Na kumpan bugu xaya. Ti soninkara taxu dingiranu. Ti soninkan debu. Na soninkan xaraɲinbuntu inde xaya. A do soninkan xara xoro do bon xoro. Dinde mure. Xarankonpon xarankonpe ɲani. Kisime xasun simmay xasu. Na dinde mure. Mame xasun simmay xasunŋa. Sunkayinbun kamma. Ganninkon simmay xasunŋa. Kura xoro mure. Dinde mure. Dinde mure de xadanga kudo. Na ka xoron do ka tugunun tintondi meya. Na debe xoron do debe tugunun tintondi meya. Simmayun do ŋanniyun na tinto meya. Soninkara dindi xoore mure. Ti soninkan xannenŋa. Maremu. Ke masala kundu na gemundi xadanga. A do na kiɲandi xaya. Xa maremme. Xa remme. Xa xoxone. Soninkara dena. Ali Gundo Sisawane. Dinde mure. Soninkara dinde. Dinde xoore mure. Soninkara.com. Soninkara.com re xadanga France jamane noxonŋa soninkalemu. Na kumpan do xide mugu xaya tunŋa ŋa France jamane noxonŋa. Soninkara.com. Na mancanu na mancani xoore ɲani soninkara.com ya. Afrique, Europe, Asie, Amérique, Australia, xani kamana soninkara.com ya terinka France jamane noxonŋa soninkalemu. Soninkara.com. Soninkara.com ɲa na mancane xoore ŋa France jamane noxonŋa. Na mancanu na mancane. Soninkara.com. Alam soninko, nke ballem kanji bonko ani Traoré. Donc, soninkara.com, ŋa terenkana kiyente wuronte. Donc, même wati mfa a terenkane ɲa kama, ŋa hasu tigane ŋa hamamana, nso da habate sirin quand même content de trop même. Merci, gaj ma hawal. Nke Xujeji Kunda Jallo nga Bakruwa. Soninkara.com rojo ŋa terenkan wondo kiya ana linginda ɲonkin cegente nda yanxante. Assalamu alaikum. A radio soninkara.com, nke Mariam Kamara ni ŋa xa terinkana kiyendo wuro xana wari xa do soninkaro. Soninkara conteneur ngancinde. Mare ɲigo, mare ɲaxare. Gancindi kurumban bay bakka Soninkara conteneur mbangenga. Soninkara conteneur xana tu nanti likki xoro ŋutana xoro ɲani. I da koy nanti e fo be gani xa kumbenu xa ga mbulla xalli kunna ndaga e fo be gani Sénégal ɲan xoten kamma. Na wutu Dakaru ya, a do Futa, ndaga wara Hayre, a do Gajaga Sénégal debun su kafmato. Soninkara conteneur i na Fran jamane ke noxo ɲa yi, i da koy nanti xa kumbenu ga e fo be gani Paris do i yoro nda debun su kafmato ŋa. I rawa gilli na li xa kaninga, na li liku kutu, ni dingi xa danga Dakaru, a do Futa, na ndaga wara Hayre, a do Gajaga Sénégal debun su kafmato ŋa. Xa walla xay mino xarawa gilli, xana daga liku kutun si Soninkara conteneur i taxu dingira xore ke, a ya gani. 6 rue Ezen Henaf, 93 240 Estaing. Mare ɲigo, mare ɲaxare. An na tu nanti bito 15 su ga di, Soninka xa conteneur i wa fo be ga ni conteneur xoro ngirini France jamane ke noxon ŋa ni digi kata Sénégal ɲanxoten kamma. Aywa, i da koy nanti, aywa, dagandini kurumba ŋa ɲaana ke xas kurumba noxon ŋa, a ya ga ni mois d'avril ke noxon ŋa, le 7 avril 2016, aywa, conteneur xoro ŋa gilli renan daga, wala le 25 avril 2016, aywa, conteneur ŋa gilli France jamane noxon ŋa, ni jonte kata Sénégal ɲanxoten ŋa, mare ɲigo, mare ɲaxare. An ga na yambula na xibare gabe gita Soninkara conteneur i da ke likidinne kamma, Alla we xili i téléphone numéro nu ŋa. Numéro nu ku benu o ga ri ni kini xa sasa kundu. Numéro fana mpay ke. Ken ni 06 52 84 79 88. Wala an ne xiri. 06 30 13 43 93. Soninkara conteneur. Soninko ne ke ɲa koy nanti avion ɲa jenni. Xa bato ɲa do likki xoro nan tele Afrique. Soninkara conteneur. Likki xoro ŋutundana. Soninkara.com ŋa terenkan Lyon, kota su. Radio ani, a na liŋi nda ŋa. Radio ani xati, a ga xibaru ndanginin comme duna gamulu. Soninkara.com. Soninko xidi fatira xore. Soninkara.com. Nan mancanu, nan mancani xore. O maren tirinkano, Soninkara.com tirinkanda noxoro. O na ti xa danŋa xa na ŋu jom, xa na n beta, xa na n kira, xa na n nela, xa na n sunka, xa masalan xoren ŋa. Ken ɲa ga ni dinde ŋure, Soninkara.com dinde xore ŋure. Dinde ŋure masalan ŋa a ga ri ni xa danŋa sibtin kota su ya, Soninkara.com na mancani xore ke kamma. Ku do mare mu ŋa nan katu xa xidi fatana e fo be ga ni ti histoire ŋa wala tarixu ŋa, ken ɲa ga ni o debun tarixu moxonu ŋa, a do jamanu li moxonu ŋa. O maren tirinkano o na koy xay nanti lenki dinde ŋure o re xa danŋa e fo be ga ni masalan kurumba yi xadi. E bawo na koy geli wucilate o ga e fo be ga ni Malin jamanen tarixun kamma. O da masalanŋun fo ga bunda bari kun kamma e fo be ga ni sado fatanxullu ŋa rono. Aywa, lenki kota ŋa Alla do o taqello minna xay, Alla do taqello e fo be ga ni fatanxullu ŋa sado i ga ri ni ro e fo be ga ni o jamanu noxon ŋa. I ga bugu do killu benu ya, i ga bugu ti bugu killu benu ya. O masalan ŋa Alla dungen kamma, a ri ni wuru ko a kamma. Tunka senne ke, o na ɲaga yelle Alla a ga na e fo be ga ni masala ke a timme moxo seren koyi. A ga na killu ku xa ne wondo danŋa, aywa, fo be ga ni digamu ku i famuyen ga rono haqilun ŋa. Aywa, maren xoro, tirinkandan siru, Soninkara.com tirinkandanu ŋa, o na ti xa danŋa xa na n bismilla xa bira xoren kamma. A ya ga ni dinde xore ŋure, Soninkara.com dinde. Xa do xa dina ni ɲaana dome, Soninkara dina, Aliou Cissé wani. O na ti xa danŋa, xa do tirinke moxo sire. Wucine moga sagarni xa danŋa. O maren tirinkano, o na ti xa danŋa, o sagarni xa danŋa xadi, e fo be ga ni o masalan xoren ŋa, a ya ga ni dinde ŋure. Dimma su, waxati su, wucce su, o ga konni xa danŋa, sado ga rono masalanŋun noxon ŋa, o ga ri ni xa danŋa ti hintuwaxun digamun ŋa, a do fintuwanun sefe xannun ŋa. Tuwano xoron ŋa, an ga na fayi, i na simmayu ɲa kon dimma su ya, i ga haqirallanun kinni marenmun ŋa, e fo be ga ni ku do haqiralla jege ɲimme killun kamma. Maren xoru ku benu i hajun ga hintuwaxun sefen do digamun ŋa, dimma su, waxati su, wucce su noxon ŋa. E ken ɲa ni hintuwaxun noxon ŋa, i da koy nanti, an ga na ɲa mulla, na sere ɲa komo timmante yi du danŋa, an na kome ke, an na ɲa mungana yi do i damben ŋa. Digamen ŋuren ni maniya, an na mungundi do i damben ŋa. Ken noxon di, an ga sere ke kitana, na ɲa du danŋa, e fo be ga ni komo timmante walla komo ragante. I da koyi nanti ken ŋa ɲaana sabu yi xadi na kama londi an marayen noxon di. Bawo an ga na sere mungundi do i danbe ŋa, an da ro fo be ga ni komaxun kacce ŋa. Hintuwano nda ke digame ya koyi, fo be ga ni hintuwaxun sefen noxon ŋa. Ken palle o na ri xa danŋa ti, hintuwana xoore go xa a sef xanun ŋa. A toxo ɲa ga ni Mustafa Kamil. Mustafa Kamil na bugu, fo be ga ni Égypte jamaane ŋa. A xa da sef xannu yogo ni koyi nanti mana sunta, fo be ga ni noxudu lasamayen ŋa, walla mana sunta jikiran kutiyen ŋa, na hadamarenmen toxo ŋalintaxu noxon. Bawo an ga na fayi sef xanne ke, na koyi nanti mana sunta ŋalintaxu ke yimme mumaŋa. Dimma be hadamarenmen ga du noxudu lasamana, hadamarenmen ga jigiran kutini, nan kuti an duya. Digamen ŋure ni maniya, hadamarenmen ga na jigiran kuti bakki duya, walla an jikken ga kuti bakka an duya, aywa, mana sunta ŋalintaxu ke. A da ke tuwana xoore kundu, a da ke sef xanne, bawo hintuwaxu ɲaana noxon ŋa. An ga na fayi tuwana ke kundu yugu siren xa ni, a ga bange Misira, Égypte ɲanxoten ŋa. Ken ga ni Égypte ya, dimma be Anglais nu ga ri na li fo be ga ni colonisation ŋa i ɲi ɲanxoten ŋa. Anglais nu ga ri na li, fo be ga ni i coloniser sine 1882. Ken ɲa ga ni 1882. Anglais nu ga ri no ŋa Mustafa Kamil ke tuwana. A toxo ɲa ni Mustafa Kamil. A ya nda ke digan xanne koni. A fati sine, a fati fonnan xayaxun noxo ɲa di, nangemu sine 1908. Ken ɲa ga ni l'an 1908. A fati ken sine ya, Mustafa Kamil. A da ke digan xanne koni maniya. Aywa, fo be ga ni Anglais nu ga ri na li, aywa, fo be ga ni Égypte coloniser i ɲi ɲanxoten ŋa. Mustafa Kamil ga da ke sef xanne koni. A da koni na teŋeni nanti hadamarenme mana sunta an ŋalintaxun ŋa nan toxo birene ɲiyen xote ke kamma, dimma be an ga na jigiran kuti bakka an duya. Yo ke sefe xanne kundu, a nan xawa be su konu haqile, a nan xawa simmay gabe kinni hadamarenmen su ya, fo be ga ni an ŋalintaxun noxon di. O maren tirinkano, o na koy xay nanti, fo be ga ni o masala ŋa lenki dinde ŋure, o ga ri ti xa da fo be, o da koni xa da ŋa ke ɲa ni. Fatan xullu ŋa sado i ga kiɲene o jamanu ŋa, Sudan ɲi ɲanxoten ŋa. I da mani nu dabari, i da mani finu dabari, i bugu do kan killu ya, i da kan feranu kutu, i da kan gemu xannu dabari, kudo i ga kata, fo be ga ni ɲi ɲanxotu muxunto tananu tunu. Nan kati jamanu do debu tananu tunu, i ga birene dingiranun tananu ya, i da kan feranu kutu. O na joppa xa da ŋa, o na ti xa da ŋa, fo kurumban dabarinto, walla fo kurumba dabarinta xoro n bangande, hadamarenmaxun sabatiye lagarun ŋa. Fi kurumbo benu ga bange hadamarenmun da ŋa. Yo maremu o far ni kuɲa découvrir xa da ŋa sasa kundu. Ni tu maninu, kan killu, kan feranu, kan ɲokunu. Hadamarenmun ga kata suruma do kitana, i ga kuɲa na duna ŋa golliɲan kitu fonu ya. O na wutu sine be i ga tini kama sina 15, ken ɲa ga ni 15e siècle. Nan daga wara kama sina 16ndi ŋa, ken ɲa ga ni 16e siècle. I da koyi nanti fo kurumba dabarinto yogonu, kunda yille lo tuwaxun do, i wa fera xore ŋaxati n joppa do ŋa. Dimma be hadamarenmun ga fera xoro ŋutu, i ga feranun simmana, nanti na kun dabari. O na tu finu an bange, golɲa ɲokunu yogonu an bange. Ku ɲokunu, ku ɲa ga ri na yilleyen tallalundi tuwaxun do fera xoro ŋaxatinun ŋa. I da koyi nanti kun fu kurumbo, kun fi kurumbo, kun ɲi mani do maniya. Fo be ga ni kayiti dabarini masi. Na kayiti dabari kun masinun ŋa. Xoyi kitabi dabari masinu, a do kayiti dere xulle ke, a do kumme tananu tananu. Nan daga wara fo be ni gouvernail. Warni kusu fatanpanci xa da ŋa sefen noxon ŋa. Gouvernail a do buna, ke ɲa ga ni buna juran ŋa. Maren xoro, i da koyi nanti kuɲa sababu ya, na yille gabe rondi duna noxon di. O ga na misale ŋutu, kayitin do kayiti dabari masi, i da koyi nanti ken da kitaabi dabarinde noxondi. Ken ɲa sababu ya na tuwaaxun xa sanqi moxo siri, fo be ga ni ɲiiɲan xote ɲaxen kanma. Bawo an ga na fayi, a da tuwaanun bangandi moxo siri, na safandanon bangandi moxo siri, na kitaabi safandanon xa bangandi moxo siri. Be su ga hammini nanti i na ɲa kitaabi safandana ŋa, walla i na ɲa kitaabi bagandindana ŋa. Ken ɲa sababu ya na tuwaaxun sanqi moxo siri xannun fo gabun noxondi. I da koyi nanti ganni ŋa, safande ɲi ɲaana ti sollu, safande ɲi ɲaana sollu ɲa kanma, walla safande ɲi ɲaana sollu ɲa kanma, o ga na xalibe ŋutu, kundi menu, walla hanu. Xa ken palle, ken li yille o danŋa ti maniya, a faraxi o danŋa ti maniya, a faraxi o danŋa ti fo be ga ni kayiti dabarindi masini ko yi. Lenki an na kayiti xulle ŋutu, an na safande ɲa kanma, an na dawaji ŋutu, an na safande ɲa kanma, na ɲa an ma ɲa ti duwa binne ŋa. I da koyi nanti siine be ga ni siine 1434, ken ɲa ga ni l'an 1434. I da koyi nanti Allemagne yugo yogo, a toxo ŋa ni ti Gutenberg. Gutenberg, i da koyi nanti a ken ɲa nda masin safanden tagumancun bagandi. O ga tini kunda ŋa les caractères formulaires. Les caractères formulaires, a ken ɲa nda kun tagumancen bagandi. Ken ɲa siine 1434, 1434. A kaman baka Allemagne, a toxo ŋa ni ti Gutenberg. Ken palle, o na ri xede ŋa, fo be ga ni boussole ŋa. Boussole, Arabunu ga tana da ŋa al bawsala, o kuna tana ŋa boussole. I da koyi nanti ken tuyinte ɲi, fo be ga ni Siniwanu ɲa maxa. 1000 siine, walla be ga n pon ken ŋa yimme. Isa bangeyin kaane, awa Siniwanu maxa. I da koyi nanti kun Siniwanu, kun ɲa nda busolin kini Arabunun ŋa. Al bawsala, i kun ɲa nda kini Arabunun ŋa, Arabunun xa ra kini fo be ga ni Tubabun ŋa. Busoli ɲimme ni maniya? Bawo busoli ni goliɲa ɲokke yi, a ga o deemana. Saheli, na Sahelin koyi o ya, a ga Kinbakan koyini o ya, a ga Banbuxun koyini o ya, a ga Kinxinnan xa koyini o ya, waxati su, dimma su, wucce su noxondi. I da koyi nanti ken ɲa nda soron deema, terenden ŋa moxo siri, fo be ga teŋene wurudun terendu, gunnun do gunxoron terendu. Lenki kotan ŋa, an na tu ken tuwaxu a tallan bange, a tallan ɲuruwe, a tallan sanqi, fo be ga ni busoli ŋa, a da mani sara o da ŋa, a da mani yilla o da ŋa, a da GPS ɲilla o da ŋa, na ɲille xa na radar nu kundi menu tananu, a da kusu sara o da ŋa. Ganni an ga na fayi, wurudun teranu ŋa, i fo gabe i ɲi terene ti sane ɲa yi. I na kan xoten payi, walla i wa kubenu ga wurudun terene bitan binnen noxondi. I ɲi terene ti sane ɲa yi. Yo xa, ken palle busoli bange, xo a ga kono danŋa moxo be sasa kundu, nanti busoli ŋa, a ɲi Siniwanu maxa, 1000 siine, Isa bangeyin falle, Isa bangeyin kaane. I da koyi nanti kun Siniwanu, i kun ɲa nda kini fo be ga ni Arabunun ŋa. Arabunun xa ra kiɲandi fo be ga ni Tubabunun ŋa, ken ɲa ga ni fatan xullun ŋa. Aywa, kundu ɲa ni ma ga sanqi sanqini. Aywa, nan talla ɲuruwe, a ga tuwaxun xa talla ɲuruwan ni o da ŋa, na tuwaxun bangandi o da ŋa. Aywa, o da koni xa da ŋa nanti, aywa, fikirunbo kubenu, i ga fo be ga ni, i ga da tuwaxun tallan sanqi. Aywa, o da fo be ga ni kayiti dabarini masin koni xa da ŋa, na gouvernail koni xa da ŋa, sasa o ri ni xa da ŋa gouvernail ke. Gouvernail, i da koyi nanti a ken ni solle yi walla mexe ya ni, mexe ke be a ga tontene fo be ga ni jidon furen palle. Kudo na telenŋondi. Bawo kubenu ga wurunu, i ga fe be ga ni jidon terendo ɲaana, i ga wurunu geji xoron kamma do fan xoron kamma. Ewa, gouvernail xa, a na kuɲa demana, ewa, fo be ga ni i ga jin kamma, a ga fo be ga ni i demana, Ewa, terenden ŋa, ji n kamma terenden ŋa. Gouverneur ke i da koy nanti a dabari moxon sire ɲa ni. A dabari moxo siren ŋa, ken ɲa sababu ya na wa nasaranun ŋa, na i dema, nan cage xadi ni talla ŋara fo be ga ni gejin kamma terendun ŋa. Gouverneur ɲa nda fo be ga ni wa nasaranun dema ken ŋa. Wa nasaranun ŋa i da koy nanti i ma ɲi bunantu. Fo be ga ni kama sine 13ndi ŋa, ken ɲa ga ni 13e siècle ŋa. 13e siècle ndi ma ŋa, wa nasaranun ŋa, i ma ɲi buna juranto. Nxa, i da koy nanti Siniwanu i do Indunu, ku ɲa ɲi sanganta yimbun dabarini. I ku ɲa ɲi kun dabarini ti fo be ga ni bunan ŋa, gannin ŋa. Nxa, Arabunu ɲa nda fo be ga ni bunan kiɲandi wa nasaranun ŋa, ken ga fe wa nasaranun ŋa, i ma ɲi buna juranto. I da koy nanti ken noxon di, a ɲa sababu ya na wa nasaranu ku, a ɲa sababu ya i kunda ŋa, i ga katu na kura ɲokke n dabari tayi. Ke be ga sigi, i ga da duna su mara. I katu na kuran golliɲaŋunde te buna jura ke. Ma ken noxon di, i ga fo be ga ni duna su marana. Maren xoro. O na tu nanti xenpanta tuwaxun ŋa. O na hammi ti tuwaxun ŋa. O na o hammi ɲa ti tuwaxun ŋa. O na hammi ɲa ti xadi tuwaxun murunden ŋa. O giri xaden ŋa, fo be ga ni fikirumbo ku benu i ga da fo be ga ni bangandinde ɲa nan sagi xaden ŋa na tuwaxun ŋa na kitten tallan fotu, fo be ga ni wa nasaranun ŋa i ga kati sakono na fini yogonu dabari. Ken ɲa koy, soninkon da koy nanti, kitti duru filli, i ra nta sirono meyi. I ra nta fo sirono meyi. Eywa, o ri ni xaden ŋa kan noxo wa, gejin kamma terendi xoro. Terendi xoro benu ga ɲa gejin kamma, bawo o da koy nanti gouverneur ke, a da wa nasaranun ŋa, a di yonto ni wara fo be ga ni gejin kamma terendun ŋa, a do fan xorun terendun ŋa. Gejin kamma terendun ŋa, sine kama 15ndi ŋa, ken ɲa ga ni 15e siècle. A do kama 16ndi ŋa, ken ɲa ga ni 16e siècle ŋa. O wari ni sefe xaden ŋa Christophe Colomb, a ke me ga da Amérique découvert. O wari ni sefe xaden ŋa a xibarun kamma. Ken palle na li fo be ga ni ɲiɲa kurumbantuye ŋa. Ɲiɲa kurumbantuye ken ɲa ga ni Amérique. Walla i ga ti na daŋa le Nouveau Monde. Arabunu ga ti na daŋa Al Alam al Jadid. Aywa. O wari ni sefe kun kamma, kama sine 15ndi noxon, a do kama sine 16ndi noxon ŋa. I da koy nanti fo be ga ni fatan xullu, ku ɲa ga ni Portugais nu ŋa, Portugais nu ŋa, a do Espagnol nu, a do Français nu, nan daga wara Hollandais nu ŋa, a do Anglais nu. I da koy nanti ku jamanu ya ɲi duna jamanun kottu kani tuwaxun di. Ku jamanu kundu, jamanu ku karagi, i ya ɲi duna jamanun su kani. Duna jamanun kuttun kani tuwaxun di. I da koy nanti i fana ya, i kun fina ya n tere jin kamma. Na ɲiɲo tananu mundu na i tu. Fo be ga ni janqilandu muriye, a do duna kurumba n fayiye. Nan daga duna tana wari, na fayi, na tu, a do tubabunu modindira n sanqiye. Ken ɲa ga ni tubabunu modindira n sanqiye duna di. O ga ti ni ken daŋa wa nasaraxu. O ga ti ni tubabun dina n sanqiye walla tubabu modaxu n sanqiye duna noxon di. I da koy nanti ku ɲa n cigi fatan xullun ŋa i ga tere gejin kamma. Na sababu ɲa yoki kurumban kiteyen ŋa ɲiɲe ɲaxen kamma. Bawo, masalan, n joppadi ŋa o da koy xaden ŋa nanti fi kurumbo dabarinto, fi kurumba dabarinta xoro n bangandi. Kun fi kurumba xoro dabarinto bangandi ŋa. Kun ɲa ɲa sababu ya hadamarenmaxun sabatiye. Lagarun ŋa i ga da fi gabe gabe sara hadamarenmaxun ŋundiyen noxon di tuwaxun killun kamma. Ewa ke kundu, Ke xa ɲa sababu ya, maga wa nasaranu ku fatanxullu ku ni yonto, ni wara murundun ŋa, i ga telle duna kurunba tana wari, na ŋari gejin kamma, nan daga dingiranu ŋari. Ken noxondi, o ga tini nanti i profite ken noxondi, mi ga telle e fo be ga ni i dinan xa sanqi, n sanqi do ken ŋa, ken ɲa ga ni wa nasara modaxu ŋa, na ken sanqi do ɲanxote ɲaxen kamma. I da koy nanti ku finu kundu ku ɲan sigi fatanxullun ŋa i ga tere gejin kamma, na sababu ɲa yoke kurunba, yoke kurunbon kiteyen ŋa ɲiɲe ɲaxen kamma. O na ri xaden ŋa Portugenu filli. I da koy nanti Portugenu filli, fo be ga ni Barthelem Dias, a do Wasiko de Gama. Barthelem Dias a do Wasiko de Gama, i da koy nanti i kun tere do Afrique ken xenna geji xoro laxen ŋa, ken ga ni Atlantique. I da koy nanti ku soro filli, i kun tere Afrique ken xenna, ken ɲa ga ni Afrique de l'Ouest, ken geji xore laxen ŋa, i ga tini ken ŋa Atlantique. Nxa fo be ga ni xoyi Wasiko de Gama, i da koy nanti a ken dangi ti, eywa, fo be ga ni Cap de Boni, Cap de Boni Espérance. O ga tini ken ŋa Camp de Bonne Expérience. Le camp de Bonne Expérience. I da koy nanti a ken dangi ti no ŋa. A da ken terende noxondi, a kiɲe ma fo be ga ni Indunun jamanen ŋa. Ken ga ɲa sine 1497, ken ɲa ga ni l'an 1497, a ɲa ken noxo ɲa di. Bawa a bokti Camp de Bonne Expérience. Nxa fo be ga ni xoyi Christophe Colomb, i da koy nanti a ken kiɲe ma Amérique jamanen ŋa. Na toxu gollini dimma be a ga ɲi gollini Espagnol nu nda, a da i du toxo ken ɲa maga kiɲini Amérique jamanen ŋa. Christophe Colomb a ga ɲi gollini Espagnol nu maxa, i da koy nanti a da du toxo ken ɲa di, maga kiɲini Amérique jamanen ŋa. A ga kiɲi Amérique jamanen noxon ŋa, a da simma nanti non ni Indunun dingira ɲa yi. A ga kiɲi no ŋa dimma be ɲanxote ke kamma, a da simma nanti non ni Indunun dingira ɲa yi. E ken ɲa na ŋemu sine 1492, ken ɲa ga ni l'an 1492. Ken palle, o na ri xaden ŋa Magellan. Magellan a xa ni sere yogo yi. I da koy nanti a ken da duna yori, na wutu sine 1519, ken ɲa ga ni l'an 1519. Nan daga wara ma sine 1522, l'an 1522. I da koy nanti Anglais nun do Français nun da, aywa, fo be ga ni Labrador, ɲiɲa kurunban do, fo be ga ni Canada wari, i da ɲiɲa kurunban ŋa, a do Canada, i da ken ŋari. Maren xoro. O na ri xaden ŋa, fo be ga ni fo kurunba dabarinton ŋa, i ga da fo be bangandi harsa fatanbinira toyen ŋa. Fatanxullun ŋa i da ku fo kurunba dabarinto, i da mani fo tana bangandi. I ga da fo be bangandi xadi, ken ɲa ni fatanbinira toyen ŋa. Fatanbinira toye, tubabunun da ŋa, tubabunun ŋa i ma ɲi fatanbinira tu. I da fatanbinira tu, i da ku fo kurunba dabarinto banganto noxo ɲa di. Fo be ga tengene katta fatanbinun komaxunden ŋa. Maren xore, fo kurunba dabarinton da i da fo gabe bangandi fatanbinira. A fana, fatanbinira jinxannen toye. A fillandi, jagun do tuwaxun killen sabatiye. A sikkandi, fatanbinnun komaxundi. Fo kurunba dabarinton ŋa, i ga ra fo be bangandi fatanbinni ra. A fana fana fatanbinni ra jinxanne ntuye. A fillandi jagu ntuwaxun nkillun cabatiye. A sikkandi ke ɲa ni fatanbinnun komaxunden ŋa. Fatanbinni ra komaxun dalla, a dalla tadi. A joppe gelli kama sina 16 ndi, ke ɲa ga ni 16e siècle ndi ma, a ɲeme waxatinun ŋa. Nan daga ɲeme kama sina 19 ndi waxati ŋa, ke ɲa ga ni 19e siècle ŋa. Fatan xullu njagundi feddu, yogonu ɲirini, i yokki nafa loxo, i yokki nafa loxo xo dungare, xaɲi, xonji, kundo i me tananu, i ɲirini kun faraxu fatanbinnun ŋa. Ken ŋa koyini nanti fatan xullu i jagundu feddu. Jagundu feddu yogonu ɲirini. I ga ri ni yokku nafa loxo. Walla i na ri faraxundun ŋa, walla i na ri xobondun ŋa. Eywa, kun ga teŋana katta dungare, xaɲi, xonji, a do kun me tananu tananu, i ɲirini kun faraxu fatanbinnun ŋa. I do koni nanti kun komo ɲi tampiyen damben su walla i yaxen ŋa. Fatan xullu ku komo xobano ku ɲi yugundo yaxaru. Yaxarin kendento, a do yugo kendento, i ɲi ku ɲa xobono. Ku benu sino ŋa ma dangi, 30 a do sino 5 ya. Nxa sere su wuyi ŋa dangi ken kamma, i nta kun xobono. Nxa sere su a wuyi ŋa ma dangi 30 a do sino 5 ya, i xobondo ɲi ku ɲa kamma. An na tu i xobe falle xa, i ɲi i biyandini ya. Kudo, terende musaxa na maxa gabo, i ɲi soron gabe ŋalla, mi kamma jidun furu noxon ŋa, walla jidun furu mariranun ŋa, ke ɲa ga ni porunun ŋa, a do kun me tananu. I ma ɲi yigande tana kinni i ya, jindo burun falle. I ɲi ken kinni i ya, kiyen noxondi ta fillo. Fatanbinnu benu ga na murti, walla i ga na bara, fatan xullu ku, i ga na bara i maxa, i wa kullo gana wirin sollen ŋa, bawo fatanbinnu yogonu ɲi balla, i yigandu ɲi gana, i yogonu xawa du karni. Fatanbinnu ku i xobe mana ɲi nan golli Amérique gidi bagandiranunu a do yitte loriranunu ɲa yi. Amérique jamane ɲokku ɲi i ɲi gagene fatan xullera. Amérique jamane i yokkuno ɲi i ɲi gagene fatan xullera. O maren terinkano. Fatanbinnun komaxunde fatan xullu maxa. Harsa o na ke ɲa kamma. I da koyi nanti i da ken daga nan cage, i da ken daga nan cage ɲi xilli ti lutun sikki jago. Daga nan sage kebe ga ɲi fatan xullun do fatanbinnira naxa, walla jamanu kudo me naxa ŋa. I ɲi ken daga nan sage i ɲa xilli nan ta daga ti lutun sikki jago. Daga na kane mogari ke dingira fatan panci xadan. Ken jago, i na ken ɲa xilli ti lutun sikki jago. A ɲa sabu ya na Afrique, Amérique, a do fatan xullira na i moxo ɲilla. Bawo jagunde ke ɲi, i ɲi fatanbinnu ɲa wutu, konu ɲi wutu fatan xullu. Fatan xullu ku ga ni wutu, i tele tiya minna, i tele tiya Amérique ya. An da wari, ke ɲa ni ga xili nanti lutun sikki jago. Giriraxen ni Afrique, dagaraxen ni Amérique, konu ɲirini wutu Europe, wala fatanxullu. I da ke ɲa koy nanti, ke jagunde kundu a ɲa sababu ya na Afrique a do Amérique do fatanxullu i moxo ɲilla. Afrique sere senbente gabe, i da koy nanti i duguta i ya. I da sere senbente gabe wutu baka Afrique noxon ŋa, nan daga ti ya ay fo gani Amérique. An na tu, komo laganden da soron kilun ngirindi. I ga soro lagana ni ɲa komo yi, a ɲa sababu ya yimme na hadamarenmun ŋa ni kilun ngirindi. Haqilataxu yan taxi danŋa xadi. Hadamarenmun do nafan kite killu loxo. Hadamarenmu ndo i nafan kite killu loxo. Na tuguti ke jagunde be ga ɲi du. Na li fo be ga ni yonkinton do senbenton ŋutu. Afrique noxon ŋa di na daga Amérique. A ɲa sababu ya na soron ŋa ni kilu ngirindi. Na soron hawjandi ni ɲa sere maxa loxon ŋa, na ɲi sere maxa betiya. Amérique, fatanbindi gabe yanqa Amérique jamane n kamma, komaxun killen kamma. Ken ga ni lutun sikki jagunden ŋa, Afrique, Europe, Amérique. Ken ɲa sabu ya na jamane gabe yuruwa na i deni kani ti komo xobonton n senben do i fankan ŋa. A do i ga golli xoto ɲaana i danŋa. I jamanu ɲunu weti fatanbinnu ngollu. A do i ladanu fatanxullira. Fatanxullira, i kun xa kiteyen gabo, na sababu ɲa lutun sikki jagun ŋa. Lutun sikki jagu, jagunde ke su ɲi tele ɲa Amérique ya. An ga na fayi, killu kuni kan killu ya, o ga da koy moxo be. Afrique, i na komo binnun xobo, i na ri komo binnun ŋutu, fatanxullu ɲani, i ni wutu, bawo yokkunu ku nafa ke a kiɲeni i ku ɲeyi, fatanxullu ku, i ku ɲana tono ngitana, a xalisi ngitana. Nxa yokke ke yimme, marchandise ke yimme, a tele minne, a tengana kata Amérique ɲa xote ɲeyi. Ku do na daga Amérique tallan sigindi na tallan dabari. Aywa, ke ɲa ga ni i ga ke kille xilla nanti jagu lutun sikki kamma, wala lutun sikki jagunde, wala lutun sikkin jagu. Bawo a na dingiran ku sikki a do me naxa. Afrique, Europe, a do Amérique. O maren tirinkano. Noxo kurumbo n sogandano Sudan noxondi. Fo be ga ni Sudan jamanen noxon ŋa. O na ri xa danŋa ke dingira xayi wucine noxon ŋa. Fo be ga ni o ga na ti Sudan jamane, o na sime do Mali jamanen ŋa. Maren tirinkano, o na ti xa danŋa wucine, moga sagarana xa danŋa ke dingira, xa do tirinke moxo sire. Duna fati sanga fo. I tanga sanga ti duna. A yan posi duna ga sanga tanga. O mari n terinkano soninkara.com terinkana noxoro. O sagerini xa danŋa xadi o musulan kamma, e fo be ga ni. O ga e sefene e fatan xulunŋa sado i ga rono e fo be ga ni Sudan jamanu noxonŋa. I da mani ni feranu kutu, i da mani ni feranu xoro kutu kudo i ga rini jamanu ku noxonŋa. Yo, sasa o ri xa danŋa o ga ti noxu kurumbo en fo be ga ni Nsugandano, walla Nsongandano, Sudan jamani noxoni. Fatan xulunŋa i ga da noxu kurumbonu benu sugandi Sudan noxonŋa, walla i ga da dingiranu benu sugandi nanti i warini maranduɲa kunŋa. Eywa, o na Sudan jamane ŋutu Mali. Fatan xulunŋa i da soroya wutu ni sugandi, ni wara wara do jamanu ku batunŋa. Kun soro, an ga ɲini i wa gille e fo be ga ni jamanbanu noxonŋa, walla i wa gille e jamanunŋa i taxandi taxandi dongani. Sere yogo ga na daga yogo na ra batte ŋutu, yogo ga na daga yogo na ri. Eywa, o na ri kun sorono, o na ri toxonŋa xa danŋa sasa. A fana fana ken ni Mungo Park. Mungo Park, a ken waxatinŋa na wutu 1795, ken ɲa ga ni sine 1795. Na daga wara 1808. Eywa, ken palle, o na ri xa danŋa René Caillié. René Caillié, a ken xa na wutu 1827, na daga wara 1828. A xa waxatinŋa, eywa, fo be ga ni a ga daga, fo be ga ni, eywa, Sudan noxonŋa. Fo be ga ni Henry Part, Henry Part, a ken xa da wutu 1850, sine 1850, na daga wara 1855, ken ɲa ga ni 1855. Ken palle, eywa, sere toxo, sere tana wono a toxonŋa ni Monteil. Monteil, a ken xa da wutu 1890, na daga wara 1892. 1800, 1802. Noxu kurumba nsugandirano Sudan jamane noxonŋa. Walla o na ti noxu kurumbo nxeɲeɲento kama sina tamudo kabundi noxondi, ken ɲa ga ni 19e siècle ŋa. Eywa, an na tu nanti kama sina tamudo kabundi ke noxonŋa, fo be ga tengene Anglais nu a do Français nu, i da koy nanti i kuntere do Afrique noxonŋa, i ro do Afrique jamanu noxonŋa. Français nu do Anglais nu. Eywa, kun ga ni Mungo Park, René Caillié, a do Henry Part. Eywa, fo be ga ni, eywa, Monteil. Nxa ku benu ga tuyi moxo siri, Mungo Park, René Caillié, a do Henry Part. Wala Henry Part. I da koy nanti i bugu ti Mali jamane ŋa. Xa i terendu ku mana ɲi, e fo be ga ni naburun kite killun do tuwaxun jide ɲa yi. I terendu ku mana ɲi koy, naburun kite killu a do tuwaxun jide. Fatan xullun i haju ɲi na i yokkunu ngaga, a do xadi kudo i na yokku nafamanun xa kita. Xo ga kono moxo be, c'est donnant-donnant. Walla fo nta ɲaana fo falle, fi nta ɲaana fi falle, fi su ga di tono ɲaana nafa yogo ni. Fatan xullu i haju ɲi ke ɲa yi. Na i yokkunu ngaga, a do xadi kudo i na yokku tananu nafamanun kita. Xoyi Arabunu ga kono moxo mi, الجزاء من جنس العمل. Gollen su na di i tono ɲa batten, walla gollen su na di nafa ɲa batten. Tuwaaxun kille. Tuwaaxun kille ɲaxamundiye, ken xa ɲa sababu ye na tubaabunu. Tuwaaxun kille ɲaxamundiye ɲa sababu ye tubaabunu nda e terendu ɲa Afiriki noxon di. Bawo tuwaaxun kille, ken xa ɲa sababu ya xadi fatanxulluku a ga di yonto, nan sage xadi ni gesu, ni wara terenden ŋa Afiriki jamaanu noxon di, i na katu fi tunu, i na katu fi walla, i na katu fi mukku. O ga na misale ŋutu Mungo Park. Mungo Park, i da koy nanti a ken ni, a ken ga ni Écosse jamaane njarandane. Mungo Park, a nta baka France, a nta baka Angleterre. A baka kan jamaane, a jamaane toxo ni ti Écosse. Aywa, sere be xa ga ɲi xa jarandana ɲa ɲi walla docteur ɲa ɲi. A ken ga bogu, a ga bogu ti e fo be Gambia banŋe walla Gambia banŋe, Gambia jamaane banŋe ŋa. Sine 1075, ken ɲa ga ni 1795. Ken palle a ri na li e fo be ga ni Jaliba fanŋe ŋa, ken ɲa ga ni le fleuve Joliba. A ri Jaliba fanŋe ŋa ri. Na tu nanti fanŋe ke a wurunu kata Kinbaka ɲa yi. Ke noxu o na sime do o xaramoxo xoore ŋa moxo siri, Oustaz Mahamoudou Kouma, a go daŋa Bamako, lenki kota ŋa ga Radio Dambe Bamako, na sime do ke noxu wa moxo siri siri, a ga ɲi ke dingira fatanpancino daŋa xarankanu ŋa. Ken ɲa ni Mungo Park, i da koy nanti a ken baka Écosse jamaane ɲa yi jarandanan xa ɲi, walla o da ti docteur ɲa ɲi. Nxa a terende ke noxo ŋa a bogu ti Gambia jamaane ŋa. Ken ga gemu sine 1075, 1795. Ken palle xadi a ri na li e fo be ga ni fleuve Joliba ke wari, ken ɲa ga ni Jaliba fanŋe ŋa, a da ken ŋari. Na tu xadi nanti fanŋe ke a wurunu kata Kinbaka ɲa yi. A da fera su ɲa ma ga kiɲene e fo be ga ni Tombouctou. A na tu nanti Mungo Park be fay ke kundu. A terendi fillandi ŋa, a da xanu i na fanŋe ke a wara laxe ŋari, ken ɲa ga ni fanŋe ke i na daga kiɲe ma e fo be ga ni a xenpa ŋa. I da koy nanti a xosa a yole Busan, ken ɲa ga ni Nigeria. Aywa, ken palle René Caillié, i da koy nanti a ken ni Faransinke ɲa yi, Faransi jamaane lemme ɲa ni. A da xanu na e fo be ga ni Tombouctou wari, a giri ti e fo be ga ni Lajine banŋe ŋa, ken ɲa ga ni Guinée banŋe ŋa. Na lo e fo be ga ni Soudan ŋa, Soudan jamaane noxo ŋa, Mali. A da Soudan kara ti banboxu ŋa, kata Saheli ŋa. A da wutu ti e fo be ga ni banboxu ɲa yi, nan daga ti Saheli banŋe ŋa. Ken ni e fo be ga ni René Caillié. René Caillié be fay ke kundu, i da koy nanti a kiɲe Tombouctou sine 1828, ken ɲa ga ni 1828. Aywa. A ga kiɲe no ŋa dimma be, a xosa i duɲa, e fo be ga ni Suraqi. Na no ɲiramu londi, na i durondi no ɲiramun da, xoy buru damene ku yiramu moxonu. Aywa, na kalanu do lanxananu ŋa na kullo duya. Na lo fo be ga ni soron noxondi. Na duɲa xoy, aywa, non soron moxo. Bawo sere be ga na wari an ta tunu nanti ke feti o banŋe sere. A daga do e fo be ga ni ɲogongumu ŋa, na Sahara ngunnen kara, na li Faransi jamaane ŋa. A da i terende ndantaxi, nan sage na Tombouctou, na talinu ɲogonu, na kun koyi, a ri falle Faransi ɲiɲen xote ŋa, sine 1850, ken ɲa ga ni 1850, na daga wara 1855. Kun sino do me naxa ŋa. Aywa, fo be ga ni René Caillié a ga ri, a do natali nun po gabelli, bawo a ga kiɲe e fo be ga ni Tombouctou sine 1828, ken ɲa ga ni 1828. A xosa ro e fo be ga ni Tombouctou noxo ŋa, na duɲa fo be ga ni non jamaanen sere, xoy buru damene ku moxo, xoy Suraqe, na i yiramu londi, na duɲa non soro moxonu ŋa. I da koy nanti a da fo be ga ni terende ɲa xadi, do ɲogongumu batte ŋa na daga Sahara ngunnen ŋa, na ken kara na lo e fo be ga ni ma. A ri falle France jamaane noxo ŋa, a da i terende ndantaxi, Nan sage na Tombouctou, Tombouctou a do natalinu benu ga ri, ken ɲa ga ni fotonu, image nu ŋa. A do ku ɲogonu ri na i koyi a ri falle France jamaane ŋa sine 1850, ken ɲa ga ni 1850, na daga do 1855. Ewa, fo be ga ni sine 1850, a do 1855 naxa ŋa. Eywa, sasa o na ri xa danŋa Henri Part wala Henry Part. I da koy nanti a ken xa a ga gollini Anglais nun da. A da Niger do Nigeria, a da kun jamaanu, a da kun su wara me di, a terende ke noxon di. A sageri ni fo be ga ni Tombouctou jamaane ŋa. Na xasu segi ɲa no ŋa, a sage katta fo be ga ni Angleterre jamaane ŋa. A sagante, a bugu ti fo be ga ni Libi, ken ɲa ga ni Libi jamaane banŋe ŋa. Ken ɲa sine 1855, 1855. A ken xa da fo be ga ni xibaare gabe kini, a dingira warinto n kamma. A da Tombouctou maxankutu, i danŋa moxo siri. Tombouctou dingira be ga ni, eywa, noqu be ga ni, noqu yiriwante ɲa ni, tuwaaxu ɲa ɲi muru no ŋa, eywa, fo be ga ni soro ŋa ɲi mileni, i ga tele tuwaaxu muru no ŋa. Eywa, o mare tirinkano, soninkara.com tirinkandano, na mancana xoore ke kamma. Xa ga xa masalan xoore be tirinkana, a ya ni dinde ŋure. Sasa o na ri xa danŋa fo be ga ni tubaabu loye ŋa Sudan jamaane noxon di, Mali. Eywa, sasa o ɲi sado i ga rono. Nxa sasa tubaabu ŋa i roye ŋa Sudan jamaane noxon di, Mali jamaane noxon. Fo be ga ni kamasina 17ndi ŋa, ken ɲa ga ni 17e siècle ŋa. 17e siècle a ro waxatinu ŋa, fo be ga ni tunkanu mare xoru n kare falle. Eywa, fo be ga ni an ga na fay Mali jamaane ŋa, tunkanu ya ɲi no ŋa, tunka xoro ya ɲi no ŋa, i ga ɲi marandini. I da koy nanti kun mare xoru n kare falle. Eywa, fo be ga ni Gemman Bala xullo, fo be ga ni tunka maran jamaanu bucunun do me naxa ŋa. O ga na misale ŋutu, Segu, Karta, Kenedugu, Masina. O da masala ɲa ku jamaanu su kamma, ku debu su kamma, ku taaxu dingiranu su kamma, fo be ga ni o masala noxon ŋa. Soninkara.com dinde xoore ŋure. Ken Gemman Bala xu ɲa sababu ya, na fo be ga ni tubaabunu na ku lewen talla newondi Sudan ɲi ɲan xoten ŋa. Wala Sudan ŋa. Sine 1885, 1885. O ga na sage falle fonni, Gemman Bala xu ɲa lo, fo be ga ni tunkanu ku maran jaman bucunu noxon di. Kun jaman bucunu do me naxa ŋa, an ga na Segu wutu, na Karta wutu, na Kenedugu wutu, na Masina wutu. Soxiyu, a do Gemman Bala xu, a do Memukin Bala xu. Eywa, ken ɲa ɲa sababu ya, fatan xullun ŋa i xa da fera kita, a da killen newondi i kunda ŋa moxo siri, i ga katunu na lo o do me naxa ŋa. O na ri xa danŋa, eywa, Faransenun ŋa i sere yogo, i ga tandanga ti Faidherbe. Faidherbe, i da koy nanti a ken ga ɲi fo be ga ni Sénégal gouverneur ŋa, gouverneur ɲa ɲi a ga ɲi Sénégal ken di ma ŋa. I da koy nanti an ga ni ɲi fo be ga ni na Sudan kafu France ɲi ɲa maranto ŋa. Faidherbe a ken ga ni ɲa ɲi ken ŋa kudo, i na katu fo be ga ni Sudan, ken bire an ga na fay Mali jamaane ŋa, a ma ɲi kona danŋa nanti Mali, a ɲi kona danŋa nanti danŋa ti Sudan, Sudan français. Ken ɲi Mali do Sénégal su kafumanten ŋa, a do Guinée. I da koy nanti Faidherbe an ga ni ɲi maniya na Sudan ŋa, na Sudan kafu France ɲi ɲa maranto ŋa. Fo be ga tangana septembre xaso ŋa, septembre xaso 13, sine 1855, 1855, le 13 septembre. I da koy nanti Faidherbe a kiɲe Médine. Ken ɲa ga ni Médine be fay, xayi Médine. Aywa, debe yani a fay xayi karanŋa, i ga tana ti Médine. 1855, le 13 septembre, Faidherbe a kiɲe fo be ga ni Médine. A da fo be ga ni sordasinka, a da ken tagande, n tagante, n taganun ŋa. Sordasinka, a da ken taganun ŋa. Fo be ga ni Laji Umar Futanke, El Hadj Omar Futanke. A ti ken ga ri, ken ga kori rono, aywa, ken ga kori rono, keberi, a do i kure, ken ga ni Fort de Médine. Alhaji Umar Tal, a ga kontorono fort ke noxon ŋa a di kura lemu. Aywa, an na tu nanti Faidherbe, a yan da fo be ga ni fort ke, a yan da ken fort taga no ŋa, Fort de Médine. Faidherbe, a yan da ken cigini no ŋa. Nxa fo be ga ni Borni Desbord. Borni Desbord, i da koy nanti a ken xa da fo be ga ni gajan gabe kutu. A da kun gajanŋu, i da koy nanti i mana ɲi fo be ga ni Kita do Bamako. Kita do Bamako ragaye ɲa. A da gajaŋe gaben kutu kudo, i na katu fo be ga ni Kita do Bamako, i na katu kullagana. Konda ken gajaŋe kutu, a toxo ɲa ti Borni Desbord. Ken palle a xosa giri Médine. A da i jonte ŋa nan daga Kita. A kiɲe Kita, février xaso 7, sine 1881. Le 7 février 1881. A kiɲe Kita ken jine. Ken palle a da fo be ga ni sordansinka taganten taga no ŋa. Nxa i ti ken golle ma gemu. Bawo Gumba Gabo, Gubango fullu ŋa. Ken ma gemu Gubango fullu ŋa. Ken golle a ma gemu fo be ga ni Gubango fullu ŋa. An na tu fo be ga ni février xason 11, ken ɲa ga ni le 11 février, sine 1881, ken ɲa ga ni 1881. A do fo be ga ni gollen katu, a da gollen katu ken debe yi. Ken ɲa ga ni Gubango fullu ŋa. I da koy nanti le 11 février 1881. A da gollen katu ken debe yi, ken ɲa ga ni Gubango. Nxa fo be ga ni xoy février xaso n fana ŋa, 1883, sine 1883. Le 1er février 1883, fo be ga ni Titi Ɲare. Titi Ɲare, an ga na fay Bamako, taxano ŋa i ga tini Ɲare la, kunda be toxo ŋa Ɲare la. Yo Titi Ɲare, a ken baka Ɲare la ya, ken fami Ɲare, i da koy nanti ɲaxatenu ɲa ni. Yo Titi Ɲare, i da koy nanti a ken da fo be ga ni Borni Desbord, a da bismillah Bamako. Bamako debe noxon ŋa. Titi Ɲare, a ken ɲa ɲi Ɲarenu n kananke ŋa walla i manke ŋa Bamako ken dimma. A ken ɲa nda fo be ga ni Borni Desbord, a da bismillah Bamako, nan gemu le 1er février 1883. Ken ɲa Bamako debe noxon ŋa. Fo be ga tangana le 7 février 1883, février xaso 7, sine 1883. Eywa, fo be ga ni Bamako sordasinkan tagande ŋa, a tagande joppe. Fo be ga ni Archinard ɲamariye noxon ŋa. Archinard n sembe di, sere gabe watu, marandano ani i xa gari, fo be ga ni Mali jamane noxon ŋa. Ke su fay kata tubabun ŋa walla fo be ga ni fatanxulun ŋa, i roye ŋa Sudan jamane noxon ŋa. O ga na ri fo be ga ni sine 1890, ken ɲa ga ni 1890. 1890, harsa o na fo be ga ni tubabu loye ɲa Sudan jamane noxon ŋa. 1890, Archinard i da koy nanti a da Segu raga. Ken ɲa nan gemu 1890. Ken palle o na ri xade ŋa sine 1891, 1891. A ken Archinard bane, a ro Ɲoro, a ro Ɲoro debe noxon ŋa. Ɲoro, a do Jene, a do Mopti, a do Banjangara. Ke su ɲa sina bane ke noxon ŋa. Marem terinkano. Fo be ga ni tubabu loye ŋa Sudan jamane noxon di. Ewa keni, kelliti, i da koy nanti kelliti fo gabe yi. A fo fana ni maniya. Jagundo jagundun killun kite, n kutiye. Tubabu loye ŋa Sudan jamanu noxon di, i da koy nanti a reti fo gabe gabe yi. Finu sikki o na kun kine xay, a fana ni, jagundo jagundu n killun kutiye, Sahelin do Bambuxun naxa ŋa. A fillandi, ken ni tubabu ɲa, fo be ga ni, tubabu ɲa fatanbinnu maxa, xennanoyi. Ken sababu da, aywa, fo be ga ni fatanbinnu n kanundi, fo be ga ni fatan xullunŋa. Bawo tubabu ɲa ɲa fatanbinnu maxa xennanoyi. I ga xenne fatanbinnu ŋa. Ewa, ken ɲa sababu xa yi na fatanbinnu kanundi, fo be ga ni fatan xullunŋa. A sikkandini, aywa, fo be ga ni tubabunun da, fo be ga ni sariyanun taxundi. Aywa, ku benu ga ɲaŋu, sariyanu ku benu i ga ɲaŋu ti, fo be ga ni fatanbinnu ŋa. Aywa, ku finu sikki, i da koy nanti, fo be ga ni, aywa, tubabunun ŋa i roye ŋa Sudan jamaane noxondi, a ga reti fo gabe gabe ya, aywa, o da ku finu sikki a wutu ni kini xayi, a fo fana ɲa ga ni jagundo jagundun killun kutiye ŋa Saheli ndo Bambuxu naxa ŋa, a filandi ɲa ga ni, tubabunun ŋa, ku ɲa fatanbinnu maxa, fo be ga ni xennanoyi, ken xa ɲa sababu ya na fatanbinnun kanundi, fo be ga ni fatan xullun ŋa. Ewa, a sikkandini maniya, tubabun da, fo be ga ni sariyanun taxundi, sariyanu ku benu i ga ɲaŋu ti, fo be ga ni fatanbinnu ŋa. O mare n terenkano, soninkara.com terenkandano xoro. O na xa simmandi hasa nanti xa na xa masala ɲa terenkana, masalan xore ke be toxo ŋa ni xa daŋa ti dinde ŋuri. A ga ri ni xa daŋa sibitin kota su ya xa mare me Aliou Cissé wani ga kiɲandi xay, soninkara.com na mancana xoren kamma. Eywa, fo be ga ni fatan xullun ŋa i ga ro keta. I da maninu dabari, i da maninu fenu dabari. I tenŋa katta, fo be ga ni sere xorun ŋa. I di jontenŋa katta, fo be ga ni o sere xoro xorun ŋa. Sere xoro xoro ku benu, i ga ra toxon kita, walla i yogonu i ga bara fatan xullun daŋa na ɲi daŋa komoyi. I ga bara fatan xullun daŋa xadi, fo be ga ni i ga ri ti kitu ku benu do sariyanu ku benu ya, i ga bari daŋa. Eywa, awa kundi o yugu siri gabe wa kendi, nxa yugu siri ku o na bane toxo ŋutu xa daŋa tan, o na fonne ko ken kamma, Alla dungen kamma. O na ti xa daŋa Samori Touré. I ga tana daŋa Almam Samori Touré. Samori Touré, o warini xa daŋa a tarixun ŋa, wo cinne noxon ŋa. O na ti xa daŋa xa do terinke moxo siri. Soninkara.com na mancana xoren kamma. Harsa xa do xa mare me, Aliou Cissé wane na do me, Soninkara dena. O na ti xa daŋa wucinne moga sagarna xa daŋa ke dingira kamma. Almam Samori Touré, a da maninu dabari, a da mani ɲa, a da manne ɲa. O na ti xa daŋa wucinne, Alla dungen kamma moga sagarna ke dingira. O mari n terinkano, soninkara.com terinkandano xoro, o na ti xa daŋa. Sonko ngiri, duna kanpon naxati. Sonko xore ngiri, bonbonŋu naxati. Sondomu ɲa cuno, butu ɲa xasa, butu xaw ɲa cuno. Haqilu lato, haqilu xoro lato. Nkombe, nga da ngangu na ngangu, ange di mungu ni lungu, nke xa ke gangu fiti sangey. Ji xoro ɲandi nkomben kawandi. Bambusu nga di ɲaxen kawandi. Keju ɲoxo nga di nkittun kawandi. Jugan cigi, duna kimbakkan caheli. Jugan lammanten cigi, duna saheli kimbakkan ŋa. Lendu njaxo ɲa karankaran jaxo ŋa. Baju banu ndi manu jamba hari abada. Fonnan xawndi saxani wanga hari abada. Nkombe, Soninkon ti, lelloxone ŋuyen ni Sonkoy ta bane. Sara cikenŋe ni lemmeyi. Sara yigontonten ni lemmeyi. Sara yaxare ɲonki ni lemmeyi. Lelloxon cu ga toxo geji, geji ga toxo lelloxon cuyi. Hey, Nkombe, maxa ri duna i boroke, maxa giri duna i boroke, nan caxa ɲa boroke, lendu njaxaxun palle boroke. Na tugu ti boroke ŋuyen ni Sonkoy ta bane. Funbe ge di n kanben xoso, ken ni nga da ngangu na ngangu, ange di mugu ni lungu, nke xa ke gango fiti sangeyi. Nkombe, hari buten da ŋutu, an ga da ɲoku ŋutu, na kalle kille ŋutu, geju ɲoxo nge da ŋutu, konan paba jikke ŋutu. Hey, an ga na kacce lo jinŋa, an na wallance fiya de. Dimi nan na ŋutu telle, an na puni ŋutu telle, nan daga ndu kini kalle, an ma na sigan palle, an taxa tumana gollenŋa. Nkombe, an na tuyi teyi, na furun toxo fakka, keju ɲoxon taxa fakka, dimi nan cu taxa bakka, yaxa lonxanta bakka, an ta ɲana sara danŋa sikkayi, dullen cu taxa bakkoyi, feton cu taxa bakkoyi, sakati watten na woxoyi. N ga na ngangu na ngangu, an ge di mungu ni lungu. N ke xa ke gango feti sangeyi. Alla da ɲiŋen bamba na ɲoŋo danŋa taxeyi. Na fanŋun boyo danŋa saxa. Na xaron peso danŋa bexu bexu. Alla da kiyen kinoyi taxe. Xoro sumbara saxen ŋa. O na ɲiɲe ɲa saxeyi, ɲa moxo baane nta ke dunayi. Na yittu ɲa waxinoyi, no soxo tongu ɲa jikeyi. Na nagani gumo ɲa sigi tontoyi. Tangi jalo na wi dukki o danŋa. Ku bana be sunto jambana. Bane sunto gundon parasana. O no jonkoyi gollen ŋa, Alla ma fi baane taga, na ɲiɲen coxo yille, na tenin coxo molle, o na fete dullen ŋa. O renmun taxa jokki tele du kini kalleyi. Gombe, gangon payi. Ŋaxi, gangon payi. Jumpu, gangon payi. Ɲimme xana liŋe, gangon payi. Marengunda lema, ɲimi, kawuni wanduku. O sagarni xadenŋa. Fo be gani yugu siru ku benu i ga bara fatan xullundanŋa. O da yugu siri bane wutu, fo be gani o Sudan yugu siru noxondi. Na kelle ti xadenŋa a ga bara fatan xullundanŋa. A ke ɲa gani Samori Touré, i ga tananŋa Al Imam Samori Touré. Fatanbinira tunka ɲugu gabe i bara, fo be gani tubabunun danŋa mareyenŋa. Nxa an na tu ke yugu sire kundu, ke yugu sake kundu, ke ŋa ni Al Imam Samori Touré. Awa kun yugu sako noxondi, ku benu ga bara fatan xullu marandenŋa. O ɲiɲan xotun kamma. Nxa ko xani Samori Touré ya, Al Imam Samori Touré, a bange sini 1840. Debe be gani Miniɲa Mbalandugu. Debe be gani Miniɲa Mbalandugu. A bange ken debe ya, ken ɲa gani 1840. Xirwane marandi, Kanga wala Kanka ntatenŋa, Lajinen jamanenŋa. Samori Touré a bange ken debe ya. I da koy nanti Samori Touré, kite gabe ma ɲi a saranun danŋa, wala a saranun danŋa moxo siri. A faba ɲi jula ɲa yi. Jagundana ɲa ɲi. I da koy nanti koni moxo tana xadi Samori Touré nanti a bange 1840, sini 1840, Kankan deben karanŋa. Ay, Kankan debe a tatenŋa. A da fo be gani xaran kitabun fo gabun xara. I xaran moxon kitenŋa, ke ŋa ni Sori Ibrahima. I ti a sare deben ni, aywa, fo be gani Bisandugu. An na tu Almami Samori Touré, silame ɲa ni, silame ɲa ni. Aywa, a ɲi fo be gani silamaxu ɲa golliɲana xoyi. A ga ɲi fo be gani soron xaranŋundini silamaxun dinanŋa moxo be ya. Almami Samori Touré, a da i xaranmoxo dingiran toxononŋa, na i jontenŋa kata i sare debenŋa. Ken noxondi, kuru fana be ga giri a do fatan xullun naxa. Kuru fana be ga giri Samori a do fatan xullun naxa. Ken ɲa nange musine 1881, 1881. A ga ɲa dingira kebe ya, ken ni Kita ya yi. Ken palle xadi, sine be gani 1883, 1883. I da koy nanti kuren giri xadi a do fatan xullun naxanŋa Bamako. I da koy nanti ken di mandaɲi xa a kurallemun do, ay fo be gani Ceba Tarawore kurallemun, kun xawa me yi Segu noxondi. Aywa, Samori Touré, a na xo keta, aywa, a ken ɲa, a wa kurun fillindo me naxanŋa. A do fatan xullun ŋa me ya doku. Aywa, a do fo be gani Ceba Tarawore xa, a do kun xa soron ŋa me yi ke kote bane yi, ken ga ɲa, ay fo be gani Segu noxondi. Ken dimma yani, wala ken dimma bane yani, i ga da fo be gani Samori a renme laga, na wara rini fo be ga ni France jamaane ŋa. Samori Touré, i da renme laga na ri ti fo be ga ni France jamaane ŋa. Aywa, Samori Touré, an na tu fo be ga ni Alimami Samori Touré, a do fatanxulun da, aywa, fo be ga ni sino 17, i da ken me ɲa i ga me yi. Sino 17, i da ken ɲa i ga me yi gajaŋen ŋa. Nxa a do Arsenal, a do ken da sino 7 ya ɲa me yi i ga kuren ŋa. Xa fo be ga ni sine 1891, nan daga wara sine 1892, 1891, nan daga wara 1892. Fatanxulun da fo be ga ni Bisandugu raga, a do fo be ga ni Sankoro, aywa, ken noxo ɲa ni Samori a ga da i jonten ŋa katta fo be ga ni Gelemu. A da i jonten ŋa katta Gelemu, i da koyi nanti ken noxo ya ni, a yimme ga da i du toxo nanti Boli Banna. Boli Banna ken ŋa koyini nanti wuruye ɲeme. Ken ɲa ni nanti wuruye ɲeme, Boli Banna. Bambaran xanne ɲa ni Boli, ken ɲa ni wuruye ŋa, Banna a ɲeme. Boli Banna wuruye ɲeme. Fatanxulun da fo be ga ni Samori Touré raga na sigindi Gelemu. I da raga na sigindi Gelemu, Boli Banna, sine 1898, 1898. I da Samori raga. I da koyi nanti sine be fo be ga ni fatanxulun ga rono Bamako noxo ŋa, ken da ɲi Alimami Samori Touré, a ya a ken ɲa kandan na fo be ga ni manden su kamma, ken ɲa ga ni manden ɲiɲen xoten su kamma, fo be ga ni manden muman su, a ya ɲa su mara na ken di manga. Ken ga gemu 26 septembre 1887. A gemu ken waxati ɲi. Alimami Samori Touré, manden jamaane ɲugu sire ɲa ni. Manden jamaane ɲugu sire ke ɲa ni. Yugu sire ke be a ga bara fatanxulun da ŋa. An na tu i da koyi nanti a ragande ke, aywa, fo be ga koni, aywa, digan gabe koni, yogonu, a yogonu ni, aywa, tonŋu a yogonu xa ni gare. I ti dimma be fatanxulun ga da koyi nanti, i ntaxa a gajanna, i ntaxa Samori gajanna. Aywa, kuren ntaxa gilli i do me naxa ŋa xadi. Aywa, i da koyi nanti, i da neneya ma i ga kitana. I da fo be ga ni janjanbetu na raga, aywa, Alimami Samori Touré. A da duna toxo sine 1900, ken ɲa ga ni l'an 1900. L'an 1900, Alimami Samori Touré. Aywa, a fati, a da duna toxo. N simedi, ke sine baane ya ni xa, fo be ga ni Irak a do Kuwait, i xa ga da me kita, fo be ga ni, aywa, gajaŋen ŋa. I ga da fo be ga ni Alimami Samori Touré, i ga da raga, i do a daga fo be ga ni Gabon jamaanen ŋa. Gabon jamaanen ŋa, aywa, fo be ga ni, xoyi koni moxo tana ga yi moxo be, i da koyi nanti Samori Touré, aywa, fo be ga ni a xaramoxo ke, aywa, ken ga ni Sori Ibrahima Touré, nanti a ga ɲi a ga da fo be ga ni Samori Touré, a da ma raga fo be ga ni komaxun ŋa, aywa, ken noxon di, Alla da ɲa, aywa, saxen xanuye moxo buru, n sabu da ŋa Samori daga i duro fo be ga ni komaxun ŋa. Kudo, i na i ma horaxu, i na i ma horaxu bakka fo be ga ni komaxun ŋa. Aywa, ken noxo ɲa ni, a da kura lemmaxun xara, no ɲa yi. Nan jage xadi na fo be ga ni modin xaraŋe n xa ɲa no ŋa, aywa, a da i xaranŋun timmandi no ɲa yi xadi, a xaranmoxo ke maxa, ke ɲa ga ni Sori Ibrahima. Aywa, sino 7 nga timme, dimma be Sori Ibrahima a da fo be ga ni i horaxun kini fo be ga ni Alimami Samori Touré ya. Aywa, ken dangi falle ya ni Samori Touré, a ga daga fo be ga ni taxu Sanankoro. Aywa, sina dantanto ga dangi. A da fo be ga ni jamaanun gabu laga, aywa, fo be ga ni Kanka a do Sigiri kunta tunŋa. A da fo be ga ni banaxu a do telenŋontaxu, a da ken sabatindi no ŋa. Nan sage xadi na bisandugu ɲa fo be ga ni tori debe ŋa. Samori Touré, aywa, tunkaxu be ga ɲi a maxa, a tunkaxu, a toren xore ɲi moxo siri. A wa joppana gelli Futa, gelli Futa Jalo, nan daga wara ma fo be ga ni ma Sigaso yi. Aywa, ken di maŋa, i ɲi Samori Touré, i ɲa a kuralemu ɲa xilli, i ga tini daŋa ti Sofanu. Samori Touré, i ɲa ken kuralemu ɲa xilli nanti daŋa ti Sofanu. Bawo Samori Touré, a ɲi kuren moxontu moxo siri. Aywa, i maŋa, a yi me ga ɲi fo be ga ni yiramu benu rondini, a do a kuralemu. A do a kuralemu ga ɲi yiran xabilanu benu rondini. Aywa, ŋuno, Goronjima, Ku ɲa ɲi i yiramun ŋa. I ɲi fo be ga ni i kure ɲa na ti ku ɲiramu ya yi, ken di ma ŋa. Alimami Samori Ture, yugu sire ɲa ni, yugu sake ɲa ni, a fo be ga ni, a ga da i duruxoto moxo siri. A ga bara fo be ga ni fatan xullun xa danŋa, fo be ga ni, eywa, kuren ŋa. Alimami Samori Ture, a kura lemu ntaxandinto ɲi fo be ga ni kata sapanu tambiya yi. Eywa, i da koyi nanti sapa su do i gajan fera. Eywa, taga ɲi a maxa, walla tago ɲi a maxa, ku benu ga fo be ga ni marafa ndabarini. Eywa, tago ku benu ga ɲi fo be ga ni marafa kurumbo ndabarini. A danŋa, a do fo be ga ni marafa xasu. Eywa, i ɲi kun moxon gemundini xa. Samori Ture, a yi me ɲi fo be ga ni kurallen cake ɲa yi. Kuralle ma kebe a duruxotonte nga ni moxo siri. Eywa, xerexerentaxu di, a sikken ŋa fo be ga ni fatan xullun gajaŋen kani na i gaja. Gelli fin joppadun ŋa, a do fo be ga ni fatan xullun, a do fatan xullu i sarati na fo gabu, na saratin fo gabu ŋutu i do me naxa ŋa. Xoy fo be ga ni na i kiti batullo fo be ga ni kayitinun ŋa, eywa, ken ga ni xoy Keɲeba kura, Keɲeba kura gemu xalla, gemu xankayiti. Ken ga ɲa na gemu, eywa, marsin xaso noxon ŋa, eywa, marsin xaso noxon ŋa, accord be ga signé fo be ga ni Samori a do fatan xullu naxa ŋa Keɲeba kura. A ga ɲa sine 1886, ken ɲa ga ni 1886. Eywa, fo be ga ni accord ɲa signé. Eywa, walla wo na ti gemu xankayiti ɲa, i ga da ken na i kiti batullo kun ŋa, Samori Ture a do fo be ga ni fatan xullu naxa ŋa. I da i kiti batullo kayiti ŋa, fo be ga ni Bisandugu, ken xa ɲa na gemu sine 1887, ken ɲa ga ni 1887. I sage xadi na i kiti batullo kayiti ŋa xadi fo be ga ni Ɲako, Ɲako ndebe ŋa, ken ɲa février xaso noxon ŋa sine 1888, 1888. Nxa fo be ga ni xoy sine 1891, eywa, gajaŋe ngiri Samori a do fatan xullu naxa ŋa. Na sababu ɲa sarati xannu nsoxindu walla sarati xannu bonondinde ŋa. An na tu fo be ga ni fatan xullu ku, fo be ga ni i kuralemu moxo gemunto ɲi moxo siri. Nxa fo be ga ni xoy, eywa, gaja ɲoko n xabilanun fo gabu gabu ɲa ɲi maxa. Eywa, Samori a ga ma ɲi gaja ɲokunu ku benu, a ga ma ɲi ku benu tu. Eywa, xa ken di moxo su Samori a ma kanu. A xa sigi i kani, i gajaŋen xanne maxa ŋa. A da i gaja, a da i gaja ti i sembe ŋa, a do i fanka ŋa, eywa, fo be ga ni gajan fero benu gemunto ŋa ɲi i maxa ŋa, eywa, i ga ken xilli ti fo be ga ni ɲiɲen biye, i ga ken xilli ti ɲiɲen biye ŋa, eywa, ken ma ɲi fo tana ya, Samori a ga na noqu be raga, a dagante, a na fonsu buyini, eywa, a nta hari misele toxono ŋa. Ken ŋa koy nanti Samori, a ga na noqu be raga, a ga na dingira be raga, a na non buyini, a nta hari misele toxono ŋa, a na debe ke muma, a na su buyini nan daga. I da ken ɲa koy ni ga ti, fo tana su ma ɲa maxa nanti, ken ɲa ga ni ɲiɲen biye ŋa. An na tu Samori Ture, a da ke fera kundu, a da fo be ga ni tubabu, a da i noxudun samu moxo siri, a da i noxudun lasama moxo siri, a da i lasama, eywa, ken noxon di, i da sino ɲeri me ɲa, i ga meyi, i ga gajanna. I ma katu, eywa, fo be ga ni rage moxo kitana Samori Ture ya. Eywa, nxa fo be ga ni xoy sine 1898, ken ɲa ga ni 1898, i da Samori Ture, i da ju na daga gelemu, n daga tay Gabon jamaane ŋa. Samori Ture, a fati Gabon jamaane ɲa yi, no ŋa sine 1900, ken ɲa ga ni l'an 1900, Samori Ture, a da duna wara. O maren tirinkano, soninkara.com tirinkandano xoro, o na xa simmandi, o na xa nawari. Eywa, nanti xa ga ɲi fo be ga ni xa masalan xore be tirinkana, a ya ni dinde ŋure. O ga ro fo be ga ni fatan xullu ŋa, sado i ga ro no fo be ga ni fatan binera noxon ŋa, Sudan jamaane noxon ŋa. Sado i ga kiɲene fo be ga ni Afrique de l'Ouest i mema fatan xullu ŋa i ɲi kan moxo yi. Fatan xullu ŋa i da kan feranu tu, i da kan ɲokunu wutu, eywa, fo be ga ni, eywa, i ga katta fo be ga ni terne gejin kamma, i ga katta fi xoron dabarini, i ga katta bakka do killu ŋa, kudo i ga fo be ga ni duna kurumban xa, i ga katta ken tunu moxo be ya. i ro maremu, na lawara ma fatan xullunŋa i ga ra komaxun killen xa wutu, na lawara fo be ga ni ma i ga ri ni ro o Sudan jamanu noxonŋa, fo be ga ni Mali a do Senegal, nan daga wara fo be ga ni Mauritanie nu dagana, nan daga wara fo be ga ni Lajine nu, nan daga wara fo be ga ni Burkina nu a do Niger nu dagana, wa fo be ga ni fatan xullunŋa i ga ri na lo fo be ga ni kunsu noxonŋa Côte d'Ivoire nu dagana, wa xa na tu nanti wa kuwani fo be ga ni fatan xullunŋa i ga katurono fo be ga ni o jamanu noxonŋa, bawo i da non xara ni tu fina, wa o bire moxonu, o daga moxonu, o na kan moxoyi, i da kan killu kita, i da kan feranu kita, wa ma fo be ga ni o ga katarono, i ga katarono o do me naxanŋa. Wa mi ga ri ni na liro, wa i ga ro fo be ga ni yugu surun xa fo Gabon ɲa ɲinonŋa, kun yugu suru i ga bari danŋa. Wa an ga na fayi Almami Samori Touré, o da fonne koni a masalan kamma. O maren tirinkano, o na xa na wari, o na xa mama moxo siri. O na koy xa nanti fo be ga ni masala ke fo laqe ŋuɲinte ɲani, sere su an ga mula nan taqello masala ke noxonŋa, xara wa xa xirundu ɲana. Xara wa xa haqira lanun kinni fo be ga ni xa masalan xore ke dinde ŋure. Xa do xa mareme Aliou Cissé wane ni soninkara.com na mancani xoren kamma. O na ti xa danŋa xa na wari xa do tirinke moxo siri. Aywa, yelle Alla ga na o gemundi masalanŋe tanayi, o na ti xa danŋa xa na wari xa do soninkaxu, xa do doroxote, xa do naxani sikki. Na mancano, na mancanin kamma, soninkara.com. Soninkara.com ŋa terenkan liyo, kota su. Radio ani, a na liŋi nda ŋa. Radio ani xati, a ga xibaarun danginin comme duna gamulu. Soninkara.com. Soninko xidi fatira xore. Soninkara.com. Nan mancanu, nan mancani xore. Alhamdulillahi ala bil alamin. Higayengo annabi. Mamaremu, domban calamale. Mamaremu, domban calamale. Anke mada horonto ɲigaba. Kengadanya buti dari gume. Anke mada kille ngariba. Kengo samanterene. Anke mada hange ngariba. Kengo badanya inisa. Anke mada jarinte ngariba. Kengo ɲanke xayi bugundini sa. Cemina jalu siri kabiriyo. Ke garanke o. Cemina jalu siri kabiriyo. Ke garanke. Alhamdulillahi ala bil alamin Allah. Tigayengo annabi da. Mamaremu, domban calamale. Cemina jalu siri kabiriyo. Ke garanke o. Ali kaba ɲunga mamuriyo. Ke garanke. Anke mada horonto ɲigaba. Kengadanya buti dari gume. Anke mada kille ngariba. Kengo samanterene. Anke mada hange ngariba. Kengo badanya inisa. Anke mada jarinte ngariba. Kengo ɲanke xayi bugundini sa. Cemina jalu siri kabiriyo. Donte kili donna sa. Sonko ngiri, duna kanpo naxati. Sonko xore ngiri, bonbonŋu naxati. Sondomu ɲa cuno, butu ɲa xasa, butu xaw ɲa cuno. Haqilu lato, haqilu xoro lato. Nkombe, nga da ngangu na ngangu, ange di mungu ni lungu, nke xa ke gangu fiti sangey. Ji xoro ɲandi nkomben kawandi. Bambusu nga di ɲaxen kawandi. Keju ɲoxo nga di nkittun kawandi. Jugan cigi, duna kimbakkan cahili. Jugan lammanten cigi, duna sahilin kimbakkan ŋa. Lendu njaxo ɲa karankaran njaxo ŋa. Baju banu ndi manu jamba hari abada. Fonnan xaw ndi saxani wanga hari abada. Nkombe, Soninkonti, le loxone ŋuyen ni Sonkoy ta bane. Sara cikenge ni lemmeyi. Sara yigontonten ni lemmeyi. Sara yaxare ɲonki ni lemmeyi. Le loxon cu ga toxo geji, geji ga toxo le loxon cuyi. Hey, Nkombe, maxa ri duna i boroke, maxa giri duna i boroke, nan caxa ɲa boroke, lendun jaxaxun palle boroke. Na tugu ti boroke ŋuyen ni Sonkoy ta bane. Funbe ge di n kanben xoso, ken ni nga da ngangu na ngangu, ange di mungu ni lungu, nke xa ke gango fiti sangeyi. Nkombe, hari buten da ŋutu, an ga da ɲoku ŋutu, na kalle kille ŋutu, geju ɲoxon ge da ŋutu, konan paba jikke ŋutu. Hey, an ga na kacce lo jinŋa, an na wallance fiya de. Dimi nan na ŋutu telle, an na kuni ŋutu telle, nan daga ndu kini kalle, an ma na sigan palle, an taxa tumana gollenŋa. Nkombe, an na tuyi teyi, na furun toxo fakka, keju ɲoxon taxa fakka, dimi nan cu taxa bakka, yaxa lonxanta bakka, an ta ɲana sara danŋa sikkayi, dullen cu taxa bakkoyi, feton cu taxa bakkoyi, sakati watten na woxoyi. Nkombe, nga na ngangu na ngangu, ange di mungu ni lungu. Nke xa ke gango feti sangeyi. Alla da ɲiŋen bamba na ɲoŋo danŋa taxeyi. Na fanŋun boyo danŋa saxa. Na xaron peso danŋa bexu bexu. Alla da kiyen kinoyi taxe. Hey, xoro sumbara saxenŋa. O na ɲiɲe ɲa saxeyi, ɲa moxo bane nta ke dunayi. Na yittu ɲa waxinoyi, no soxo tongu ɲa jikeyi. Na nagani gumo ɲa sigi tontoyi. Tangi jalo na wi dukki o danŋa. Ku banan be sunto jambana. Bane sunto gundon parasana. O no jonkoyi gollenŋa, Alla ma fi bane taga, na ɲiɲen coxo yille, na tenin coxo molle, o na fete dullenŋa, o renmun taxa jokki telle du kini kalleyi. Nkombe, gangon payi, ŋaxi, gangon payi. Jumpu, gangon payi, ɲimme xana liŋe, gangon payi, marengunda lemma, ɲimi, kawni wanduku. na ke ɲa siginco ndo xalancaŋa. Iye, na ke ɲa yelimisancon kanu. A be ga ni menu piri, ga ma kari, u na kankan koni. Gali maka samanga, tanigi no ɲugo ni sa. Wujari maxa samanga, tanigi no ɲugo ni sa. Barali bane kumendre ke sasa. Lemme ga ti ma, ke ma bone ko, iye ma Wagadura. Le ɲaxari na ga ti ma, ke ma bone ko, iye ma Wagadura. Woro buga bali kuranda sira. Buga ina gara, buga ina sara. Sehe jamanda anna sewo, kana sewo. A be ga ni menu biri, kama kari, u na kankan koni. Barali bane, kumendre ke sasa. Banga sago, banga wurunu. Banga sago, banga wurunu, lemba ni bane. Lemme ga ti ma, ke ma bone ko, iye ma Wagaduro. Banga sago, saniginu ɲeme. Banga sago, saniginu kute ga ni ba, ni bane. Alhamdulillahi, Arabili alamina la. Tigayen ŋo Annabi da. Mamaremu, Domban, salama aleka, garanke banna. Domba, fi xora bane, toxo xoro filli, kota xore, walima xa lege xore. An ga ra mugu ti Domba, duru xotoyen do naxaniyeten do sobe. Domba ŋa garankon xilli, xa nta garanka wuyana xilli. Garanka jamu, 140 do garanka xoro naxati. Kalloga Nabu, Gandesi, Mangesi, Samabali, sange nta sobe bonondini, sobe xa nta sange bonondini. Domba, jinna kusu ɲaɲa sugunu, ga tara giden kamma ganni. Sirane kirantulla, ken ɲa ndaga deri fete mama donna. A xosi jinna kusu ɲi i ga donban cugunu. A da donba ke wutu diya. A nda i suxuban tulundini, ma nda i lellan coxondini. A wa donban cugunu. A linŋo garan kata su da. Donba, donba, donba. Daaru, garange yaxaru ŋa na taaxu donba kanma, i wa taxandini sappa ni sikki katta naxato. Sappa fana ŋa tini, donba yigu ɲeme. Sappa fillandi na ti ayi, donba yigu ma ɲeme. Sappa sikkandi na ti, donba yigu ŋa ɲeme, o na donba taaxunu ko do ko. Sappa naxatandi na ti, donba giri dalla jeri jeri. O nda giri dalla jeri jeri, o na yanqa jagili xarama fo laqe. Jagili xarama kutte payi. Garanka banna, nene gara tamba. Nan bogu tara beli beyida xusane. Alihamudu lillahi arabili alamina la. Tigayen ŋo annabi da. Mamaremu donba salama aleka garanke banna. Wallahi, suxe nan pesu hasidaxu. Garanke feti hasidi. Suxe nan pesu jambe ŋa. Garanke feti jambante. Suxe nan pesu munafaxaxu. Garanke feti munafaxi. Singandu munno balu xase garanko. Xa sunka Mali, xa sunka Moritani, xa sunka Senegali, xa sunka Gambiya sara. Ɲayeni. Donban payi. Sere gabe wa soyinanda, Amadu Jawara ga nan xonne cire. Sere gabe wa ɲaxananda, Amadu Jawara ga nan xonne cire. Sere gabe wu soyinanda, xonnan pore ŋa kambe ŋa. Jaxa jaxa duwanŋe ti duware me ŋa, langande ti xatante ŋa. Ni manne konŋo, ni manne toxi noxo ŋa garanko. An ga ni mugu nanti garankaxu, wallahi duruxoto ndo naxaniye te ndo sobe. Geli duna daru na la wara lenki. Wallahi garanke ni yigu xoreya. Na du daru na la wara lenki, garanke ni maxanbaneya. Na du geli daru na la wara lenki. Hey, garanko ciga tuyi. Singandu bunno balu xase garanko. Xa sunka Mali, xa sunka Senegali, xa sunka Moritani, xa sunka Gambiya sara. Ɲayeni. Singandu bunno balu xase garanken payi. Jawara xarama, nan bogu gidi maxa xusane. Donba payi xa na terinka. Nanti soronta bana. Amadu Jawara ga nan xonne cire. Sere gabe wa ɲaxananda, Amadu Jawara ga nan xonne cire. Soninkere megiri yo, Wagadugu megiri. Dinde ŋure. Soninkara dinde. Dinde xore ŋure. Kara kora xoron kamma. Sunka yimbe xoron kamma. Soninkara ka xoron noxondi. Dinde ŋure xa danŋa Soninka lemme. Kudo na xa xidi fata. Soninka tugunun do ka xoron noxondi. Soninkaxun do soninkan xannen noxondi. Maremu. Dinde ŋure. Dinde ŋure ni masalaya. A ga ri xa danŋa kudo. Na kumpan bugu xa ya. Ti Soninkara taxu dingiranu. Ti Soninkan degu. Na Soninkan xaraɲinbun tuyinde xa ya. A do Soninkan xara xoro do gon xoro. Dinde ŋure. Xarankoppon xarankonpe ɲani. Kisime xasun simmay xasu. Ŋa dinde ŋure. Mame xasun simmay xasu ŋa. Sunkayinbun kamma. Gandinkon simmay xasu ŋa. Kura xoro ŋure. Dinde ŋure. Dinde ŋure de xa danŋa kudo. Na ka xoron do ka tugunun tintondi meya. Na debe xoron do debe tugunun tintondi meya. Simmayun do ŋanniyun na tinto meya. Soninkara dinde xore ŋure. Ti Soninkan xannen ŋa. Maremu. Ke masala kundu na gemundi xa danŋa. A do na kiɲandi xa ya. Xa maremme. Xa remme. Xa xoxone. Soninkara dina. Ali Gundo Sisawane. Dinde ŋure. Soninkara dinde.